спортшы Нүкіс районы Атмағыл спорт клубы ақшасы Саза Айман Сейтманды спортшы Дәулет Ниязов Hold up, hold up. Berekeler jaqsi qarshilashdi. Qo'la potlaymiz, qo'la potlaymiz. Berekeler. Олап-олап тұрамыз, құрметті достар, жақсы қарсыластырды. Екі спортшыны. Олап-олап тұрамыз, құрметті достар, спортшыларымыз әжейіп тәрізде қарсыластырды. Давай, давай, көтер! Арал! Молодец! Стоп! Стоп! Құрметті достар, давам етеміз. Олап-олап тұрамыз! Азар, раз, два! Жығырма секунд. Аза, ұтатса, аза, давай. Минут уақыт қалды. Отыз секунд. Стоп. Қолдан қолдан тұрамыз, құрметті достар. Сәрташа, бетті, ұлтташа, дәлет. Давай, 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 правильно. Тез, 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 тез. Экс раунд, бір минут уақыт қосып береміз. Экс раунд бір минут уақыт қосып берілген. Бір минуттан соң қандай пайдалана алады? Стоп, уақыт болды. Біз районы Ақмағыл спорт клубы ағзасы Дәулет Ниязов Азамат. Және де құрметті достар, сауғасын тапсырады.